Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы схорзӕхджын кодтой ахуыр иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл каст чи фӕцис, уыцы рауагъдонты. Кадджын мадзалы архайдта республикӕйы парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Сырх дипломтӕ райстой 30 адӕймаджы. Се хсӕн педиатрон, стоматологон ӕмӕ фармацевтон факультетты студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз медицинон академи каст фесты 430 рауагъдоны. Се хсӕн республикӕйы ног коронавирусы инфекциимӕ чи тох кодта, уыцы дохтыртӕ дӕр. Это люди, которые уже стали врачами. Несмотря на то, что им предстоит много учиться, они уже стали врачами. Потому что врач – это тот человек, который всегда в трудную минуту проявляет прежде всего чисто человеческие качества, чувство сострадания, чувство помощи и профессиональные навыки.